Abono kha kheno tamo one sided hai ma tongo. One sided hai, jodi civil society o thang hang khe, obo to kaisa mother tongue, kaisa dophani, kaisa bumani kok no rokha khainani hang khe chwng NGOs ni leader bo mana hainai, civil society ni borok rok mana hanai, chwng tabo chini hoda rokni kaisa, tamo sanai hoda okra hai, bo hai khlaiwi joto dophani twi thenai tongo. Hinkhe borokni majority borok rok tamo nahar, bo hai rokno borok naharwi concrete kaisa solution tobonani hwnkha khe no, not only borok ba baisa tabo borok ba BJP ni no mase tak songma nukle tak jeta nwng samani bumung rok khe borok BJP ni. After all, borok agini simi si Devanagari no mwtai ni basa hwnwi bono se borok pressurize khlai tongma se, borokno se committee khaijak mane aroni o kuno kichu chwng tamani solution nukhorya ani mote. Devanagari mana tigi thani tong. Devanagari no borok pressurize khainai, karon borok no demand khainai rok. Chini bisingo borok no demand khainai rok. Bose borok no se committee o rojak mane to oboni to kaisa tamani haino chwng result si tong khai se borok Devanagari no pressurize khainai. Hai phano dopharok thani obono ang sanani muchungo, chwng lorai ma khlainai kho chini kokni bagwi bo haino naidi, chwng tamani Bangladesh kaklaimani, East Pakistan rok bai kaklaimani, aphuru bo haino borokni thani kaisa bhasano twi no, aphuru bo haino tamo hwnai borok lorai wnglai Bangladesh tabo khakjagwi country juda wnglai pailai. Bhasa hwnmani kisisani kok ya, jeta chini kok sai tongmani, abono se kwmana nai tongkha, mane great loss tei mistake khlai lainai chini dopharokni tabo leaders tongnai rok. Aboni bai ang nirokno jotono sanani muchungo, jara intellectual tongnai rok, jara civil society ni jara leaders tongnai rok, NGOs tongnai rok, nirok khorang tisadi. Chwng masak Tipra Motha hwnwi jate Tipra Motha o students hoite arambo khlaiwi chini bobisot tamo ba, chini bwsarok se. O bwsarokno tamo ba tamo education ni jora. Education no belai kheno hamper wngwi tongo tei mother tongue no twiwi jeta bo Kokborok he university jora rok telang thangjak tongo. Aro se borokni hamper wngwi nai hwnkha khe borok bo haino confusion wngwi tongo. Aboni bagwi o chwrairokni bobisot no hwnkha khe to nwng ang joto jara okra tongnairok, chwngno omono chabwi kwlangya hwnkha khe o chwrairok tamo wng sinai ba? Aboni bagwi ang nirokno sanani muchungo hani loge loge chini kok bo belai kheno nangmani important. Aboni bagwi jara tabo tamani Devanagari hi jara committee khajaknairokno, borokno bo ang koinani muchungo kisa uansuk di, kuthuk khe uansuk di, uansuk nai di, nwng nini nogo thangkha khe nini bwsa bai bo bahai khe kok sa. Twi rwdi hwnkhe twi rwdi hinwi nwng tabuk sasinai. Mane nini kokni uchcharon chikon chikon thaiya wng phainai. Hwnkhe bomo hai kokno nwng tamo hai sanai. Nini buma, nwng tabuk abo script nana thangthani se nini aswk mother tongue nini amo phaimani. International o bo haino joto jaga nwng kaisa omono bai wng ble international script kaisa English script najak tongthani. Nirok borokni bwsa bo haino English se poro. Hwnkhe khe tabuk sabono buyang digi naharwi le nirok le bo jukti o le nirok le Devanagari no obo tabuk ni se haini se chini borok rok kwbangma percent khlaiwi kubun dopha phatar hani phainai rok se chini education belai kheno ungkulogo ongsolojak. Tei bo haino 50-60 bosor chwng ungkulogo ongsoloi thangano. Tabuk Devanagari script no jodi swrwngnani thangkha hwnkhe even tamani kwbangma borok se chwng abono se kwtal khe se ma swrwnglaigra bile. Hwnkhe khe tabuk rega tangnai porjonto se borok Roman script bai bumung swiwi borok rang tisai mankha. Aswk kwdwkma bisini pore se. Bo se tabuk hahai Devanagari no bo abo script kwtal twiwi phaio nai. Plus chini tune se bisi miliya. Chwng tune se kisa kwthaiya. Hwnkhe bahai khe le nirok le bo jukti bai khe Devanagari nagari hinwi sai tongkha ba. Okay, buini aro bui na thung. Siri swba bo nao hinwi nirok jukti bai salai tong. Mwtai rokni basa rok hinwi salai tong. Phiya ba obono no bastob no nwng uansuk nai khe, practical no uansuk nai khe chini kok ni tabuk W hai. Chini tamani script bai tune je milinani, a gaping abo fill up wngo only chwng Roman script no nakha khe. Juda juda tamani Devanagari pha wngkha, Bangla script pha wngkha, abo bai hwnkhe chini mother tongue ni kaisa tune tongmani abo kwmai thango, abo uchcharon khai maya, abo exact tune phai maya, kwmai se thang sinai, hwnkhe kwma rwnani bagwi to chwng jekhuno script no nanani abo kunu proshno se kasaya hai se. Aboni bagwi ang nirok thani jotono thani koyo, abono chwng sisanani nango. Tabukno joto correction khainani jora, chwng hani loge loge kok bo haino chwng abono rokha khainani, preserve khainani, aboni bagwi bo movement khaithai. Jotono khunju kwkrwk, tei mokol kwchwng wngnani jora. Ang jotoni thani koio, chwng jotono movement ma khainai, amo khoroksa bai wngya, jotono civil society, jotono NGOs, jotono intellectual borok rok, jotono khorang yachak laiya hwnwi ang jotoni thani koino ani kokno moso.